Shalom, mein Bruder und Schwestern. Willkommen in der Online-Kirche. Shalom saudara dan saudari, selamat datang kembali di gereja online. Unsere Bibellesungen heute vom Sprüche Kapitel 24, Vers 16. Bacaan ayat kita pada hari ini ada di Amsal 24 ayat 16. Denn ein Gerechter fällt 7-mal und steht wieder auf, aber die Gottlosen versinken im Unglück. Sebab 7 kali orang benar jatuh, namun ia bangun kembali, tetapi orang fasik akan roboh dalam bencana. Wir sprechen über Fallen. Dan kita berbicara hari ini tentang jatuh. Wer ist noch nie gefallen? Siapa yang belum pernah jatuh? Das Fallen mag verletzt sein, ist aber oft peinlicher als der Schmerz selbst. Kejatuhan memang sakit dan melukai, tetapi seringkali lebih sakit rasa malunya. Einmal fiel mein vertraulicher Pastor nach dem Gottesdienst vor vielen Menschen hin. Suatu ketika teman saya yang seorang gembala sidang yang dia tambun dan dia terjatuh di depan banyak orang. Sicherlich beleidigte niemand. Seine Frau geriet in Panik, weil der Pastor fett war und als er fiel, klang es, als wäre ein großer Baum zusammengebrochen. Dan istrinya waktu itu panik karena ketika pendeta atau pastor tersebut jatuh, itu seperti pohon yang besar jatuh bersamaan. Ja, dann kam seine Frau gehetzt. Dan dengan cepat larilah istrinya. Papa, tut es weh? Wo tut es weh? Papa, sakit nggak? Mana yang sakit? Während versuchte sich auszusetzen, grinste vor Schmerz. Der Pastor hielt seine Brust. Dan ketika dia sedang berusaha untuk bangun dan masih merintih kesakitan, pastor itu memegang dadanya. Der Schmerz ist da. Dan sakitnya di sini. Und jeder, der innehalte, war besorgt, als lachte ermutigt. Dan semua orang yang tadinya prihatin menjadi tertawa. Um ehrlich zu sein, wenn wir fallen, schaden die meisten mehr in unserem Selbstwertgefühl, als wir physisch sind. Sejujurnya ketika kita jatuh, lebih sebenarnya yang paling sakit adalah harga diri kita atau ego kita daripada rasa sakit tubuh kita. Selbst wenn wir von einer Karriere oder einem Leben fallen. Bahkan ketika kita jatuh dari secara karir atau di dalam hidup. Was es uns schwer macht, aufzuwachen, liegt nicht an körperlichen Schmerzen oder der Schwierigkeit, kein Geld zu haben oder im Gefängnis zu sein oder sogar in einem Krankenhaus krank zu sein. Yang membuat sulit untuk kembali bangun adalah bukanlah karena tubuh kita sakit atau karena kesusahan atau karena kita tidak punya uang atau karena kita di penjara dan sakit di rumah sakit, sondern die Lächerlichkeit von Verwandten oder sogar der Familie oder wir denken, die Leute verachten uns, wir sind krank. Tapi sebenarnya karena hujatan-hujatan dan hinaan dan cemooh dari keluarga kita atau kerabat atau bahkan teman-teman. Und der Schmerz in unserem Ego ist stärker als der Schmerz in unserem physischen Körper. Dan sakit dari ego kita itu lebih besar dan lebih menyakitkan daripada fisik. Tiefer Schmerz in unserem Ego macht uns gelähmt und kann nicht wieder auferstehen. Dan sakit yang dalam di ego kita membuat kita paralyzed atau membuat kita lumpuh dan tidak bisa kembali bangun. Als mein Kind klein war, habe ich nie eine Bank oder einen Tisch beschuldigt.
Ketika anak saya masih kecil, saya tidak pernah menyalahkan meja atau kursi die mein Kind fallen und weinen ließen. yang membuat anak saya terjeduk atau tersandung. Ich beschuldige nicht die Mücken, die es beißen. Ich habe nie den stummen Besen beschuldigt, der mein Kind zum Stolpern gebracht hat. Saya tidak pernah menyalahkan nyamuk yang menggigit anak saya atau menyalahkan batu yang membuat anak saya tersandung. Ich sagte nur, lasst uns aufwachen. Saya hanya berkata, ayo kita bangun lagi. Ich überprüfe, ob es etwas Gefährliches gibt. Saya melihat dan mengecek kalau misalnya ada yang serius atau ada yang bahaya. Wenn ich kein Problem sehe, lass ich es. Dan ketika saya tidak melihat ada suatu masalah yang serius, dan saya tinggalkan begitu saja. Normalerweise weinte nicht wegen Schmerzen, sondern sein Herz war verärgert oder verlegen. Dan biasanya yang sakit biasanya dia tetap menangis bukan karena rasa sakit, tapi karena hatinya. Ich umarmte mich eine Weile und gab Motivation, seine Aktivitäten fortzusetzen, wobei ich den Sturz vergaß. Saya memeluknya sebentar dan memberikan dan memotivasinya untuk melanjutkan aktivitasnya, dan saya berkata, kalau Wenn du nicht aufpasst, wirst du fallen. Lass uns noch einmal spielen. Sei vorsichtig. Kalau kamu tidak hati-hati, kamu akan jatuh. Ayo kita main lagi, tapi hati-hati. Ich selbst bin mehrmals gefallen und habe versagt. Dan saya sendiri pernah jatuh dan saya pernah gagal. Als ich für uns zusammenbrach, meine Dienste, meinen gesamten Besitz und sogar fast meine Familie verlor. Dan saya pernah jatuh dan saya kehilangan semua kepunyaan saya, dan bahkan saya hampir kehilangan keluarga saya. Gab ich niemandem die Schuld. Tapi saya tidak menyalahkan siapapun. Ich beschuldige keine Leute, die meinen Dienst und meine Arbeit betrügen und zerstören. Ich beschuldige nicht die Vergangenheit. Ich beschuldige nicht. Saya tidak menyalahkan siapapun. Saya tidak menyalahkan orang-orang yang membuat pelayanan saya atau kerjaan saya rusak dan menghancurkannya. Dan saya tidak menyalahkan masa lalu, dan saya tidak menyalahkan apa-apa. Ich gebe nur zu, dass ich arrogant und ohne Erfahrung war, und tatsächlich habe ich damals den Herrn Jesu wegen Enttäuschung und Bitterkeit weit verlassen. Dan saya hanya mengakui bahwa saya memang arogan dan tidak mempunyai pengalaman, dan saya juga dan memang saya pada waktu itu meninggalkan Tuhan Yesus karena kepahitan. Mit der Gnade Gottes wachte ich auf und erholte mich und setzte mein Leben wieder fort. Dan dengan kemurahan Tuhan dan dengan keajaiban Tuhan, saya bangun lagi, dan saya membangunkan diri saya sendiri dan melanjutkan hidup. Die Leute leisten und verspotten. Dan orang-orang tentu mencaci dan mencemooh. Menschen, die wegen Verleumdung skandalieren und verleumden, kommen in eine Reihe. Dan orang-orang yang semakin yang sedang sakit atau sedang dicemooh, dan mereka datang. Ich rannte weiter. Saya tetap lari. Konzentrieren Sie auf den Herrn Jesus. Dan saya fokus kepada Tuhan Yesus. Fokuslah kepada Tuhan Yesus. Sogar ein verloren Kind muss seine Kräfte sammeln, zum Haus seines Vaters zurückzukehren. Bahkan anak yang hilang pun, putra yang hilang pun harus mengumpulkan kekuatannya kembali untuk kembali ke rumah ayahnya. Wenn sie nicht die Kraft haben, wie können sie nach Hause gehen?
Ketika Anda tidak memiliki kekuatan lagi, bagaimana caranya untuk pulang? Wenn ich meine Energie verschwende, mich die Nutzlosen zu kümmern, wie kann ich dann sofort aufwachen? Dan ketika kalau saya menghabiskan tenaga saya untuk hal-hal yang tidak perlu dan tidak berguna, bagaimana caranya saya bangun? Wenn ich falle, ist der Sturz umso schmerzhafter, körperlicher und egoistischer, je höher unsere Position ist. Dan ketika saya jatuh, yang semakin tinggi, semakin sakit rasanya ketika posisi kita semakin tinggi. Vom Herbst aufstehen zu können, braucht es enorme Energie. Dan untuk kembali bangun dari kejatuhan tersebut, kita membutuhkan energi yang banyak. Konzentrieren Sie sich also Solution aufzustehen. Dan fokuslah untuk bangun. Ich möchte meine Energie nicht damit verschwenden, nach Unrecht zu suchen oder nach Gründen zu suchen, zu rechtfertigen, warum ich fallen konnte. Saya tidak mau membuang energi saya untuk hal yang tidak perlu, seperti untuk mencari siapa yang salah dan apa alasannya, dan mencari untuk menjustifikasi kenapa saya jatuh. Ich überlege, warum ich nicht auf Rechtfertigung hinfiel, sondern mich selbst zu korrigieren. Saya tidak mengecek diri saya sendiri untuk mencari suatu kesalahan atau menyalahkan orang, tapi sebenarnya untuk mengkoreksi diri sendiri. Als ich fiel, erhielt ich alle positiven Ratschläge, aber ich machte ein taubes Ohr, mich lächerlich zu machen. Ketika saya jatuh, saya mendapatkan banyak nasihat positif, tapi saya berikan telinga yang tidak bisa mendengar atau telinga yang tuli. Deshalb kritisiere ich nicht gerne Menschen, die fallen. Dan oleh karena itu saya tidak mengkritik orang-orang yang sedang jatuh. Ich weiß, wie es sich anfühlt, verspottet zu werden, wenn ich falle. Dan saya tahu bagaimana rasanya kalau dicemooh atau dihina ketika kita jatuh. Deshalb mache ich es nicht, gefallene Menschen zu beurteilen, weil sie nach ihrem eigenen Sturz beurteilt wurden. Oleh karena itu saya tidak suka untuk menghina atau memberi nasihat atau mencemooh orang-orang yang sedang jatuh. Sie, die derzeit Menschen verspotten und die Wallen beten, dass sie es nicht selbst erleben. Ya, jadi Anda yang suka menghakimi atau mencemooh orang-orang yang sedang jatuh, berdoalah supaya Anda sendiri tidak mengalaminya. Weil gesagt wurde, der Schmerz ist hier in meinem Herzen. Karena dikatakan sakitnya itu di sini, di hati saya. Jesaja Kapitel 41, Vers 13 sagt. Dan Yesaya 41 ayat 13. Denn ich bin der Herr, dein Gott, der deine rechte Hand stärkt und zu dir spricht. Fürchte dich nicht, ich helfe dir. Sebab aku ini Tuhan Allahmu, memegang tangan kananmu dan berkata kepadamu, janganlah takut, akulah yang menolong engkau. Lass uns beten. Mari kita berdoa. Unser Vater im Himmel, wir danken dir für alle die Dinge, die uns passiert sind. Bapa kami yang dari surga, kami mengucap syukur kepadamu untuk semua hal-hal yang terjadi. Alle Freude, Schmerz, Glück und Trauer. Semua kebahagiaan, penyakit, keberuntungan dan penderitaan. Ermutigen Sie uns, ihnen immer treu zu bleiben, unseren Glauben an Sie zu bewahren und nur in Ihren Versprechen in uns im Fokus zu bleiben.